Ne minute isi angbong petangdetji aphansi chesiklo. Kaningje nangji alam ningje-etlo. Lapen ilitum ningjepiklo. Ilitum don keklem nangji ke, ilitum APHLC atum power, political power, election hai nangjilang, lahenlo. Election ilitum haihepinlang. La apotsi monit atum ilitum aphan jongsi komatne pu je netum patta longle, patta longlelang, lake netum APHLC atum apot kalilo. Lapen sakori longlelang puta lata APHLC atum apot kalilo. Jat akaheno kacheplang anta APHLC atum apot kali. La-an kacheplang ke hala aphrang ahut ke Congress atumlo, lapen non ke BJP atum. Lasi BJP atum aphan ke jasemet ke Tuliram Ronghang aphan ke alangli corruption keklem, corruption keklem ke alangliphan ke rosi asonlo. Rosi kopine arosi asonsi labangso corruption pensi alangliphan kokhetlo. Lapen alangliphan kekok atum ke RSS, Bongo Sena atum kokhetlo, alangli charteng ta un-e. Lasi ingtang-o pu kachepeklang, kangduk ong kacharteng un-e si alangli hangkongsi. Hangkongsi kachepejokji aphan bor-ipiklo seta un-edet, lasi alangli thangbak be APHLC nelitum aphansi nangputot thurong tikilo. La apot lake, lason nangkeputot chot ke alangli jokjelo, alangli jongsi chepejokji pulote alangli APHLC along nangdunjui nangpo. Lapen non kedo-an atum ta ilitum ning bi nangnelo. Itum alongle lapen itum akhei kachepejokji pu ke APHLC si ningje chot. Anut kaprek ke ningjeje. Bai ningje ma ningjeje? Ningjeje ke di. Ningjeje. BJP atum ta ningje haihe. Itum alongle jok nangji, itum akhei jok nangji pu ke halatum ningje haihe. Lapen halatum PGR, VGR alongle penta alanglitum eviction haihe. Athema ala hala PGR, VGR along kedo Bongo Sena, Bihar Sena atumsi la Tuliram Ronghang aphan ke kokhetlo. La apotsi alangli ke chepejok un-elo, non ilitum aphan APHLC aphan ke jok ta nangkok un-e, ilitum aphan ilitum chepehaihe te la Karbi Anglong ke itum chejok un-elo, Karbi Anglong Dima Hasao ke. Lasi nanglitum kadokave aphan ta chorolo. Do-an arni ke sota nangkedo nangkok. Lapen ilitum along akethe atum ta do, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala Rabha atum ta do, lapen Talukdar do, lapen ke Kashyap do, alanglitum lapen Dimasa jirpo jirpi atum anta do, alanglitum pen Boro atum ta do, dak Tiwa atum ta do, alangli Naga atum ta do, dak ke Lotha ta do, Angami ta do, Ao ta do, Mech Kachari ta do, jat ta dopetlo non ke. Lapen ilitum Karbi atum kachepejokji ta, hala inglong arat atum penpen le itum klemkle te itum jok un-e. Laso alam abang nanglitum ning chebi peme masilo, lasi inglong arat atum pen ke asap ta kachebohonghedetji aphansi ilitum kaiketa klemver masilo, bor-iver masilo.